Si me dices vos... Qué aburrido está el día. ¡Celsa! Hola, mi amor. ¿Qué estás haciendo? Comiendo un guineo. Solo pasas comida, por eso estás así gordo. Pero no estoy tanto como tú, mi vida. Seguro alguien te hizo enojar en el trabajo, por eso vienes así. ¿A ti qué te importa? Déjame en paz. Si no quiero. Ya deja de estar bravo. Quita, te está oliendo las cebollas a mano. Pero no tanto como tu camisa. ¿Por qué te metes con mi camisa? Vete a bañar si estás apestando. Es mi cuerpo, deja. Como no lo estoy cogiendo. No me estés molestando. Ve a hacer rápido la merienda. ¿Qué me ¿O dices? ya tienes la merienda? No, yo no hice nada. Pasas en la casa y no haces nada. Es una broma, no te enojes. No me molestes, quítate. A ver, Sigues, pero. Pero no pongas esa cara, es que te ves bien chistoso. Ya no, no me estés molestando. No. Ve mejor a la cocina. ¿Para qué voy a ir a la cocina? Quiero comer. ¿Pero dónde prepara tú mismo? ¿Y tú qué hiciste en la casa? Yo nada. Sale, estás aquí de mantenida entonces. Es una broma. Ay, contigo. Ay, siempre pasas amargado. Ya quita esa cara. Ya, sigues fastidiando. Verás. Te voy a acusar con mi mamá, verás. Ah, ahora todo le cuentas a tu mamá. No me estés molestando ya. Quiero descansar. Vengo a casa y vienes a molestarme tú. Ya, mi amor, ya. Vamos a salir. No estés ¿En molestando. serio ya tienes la comida? No. Ya, mi amor, es una broma, ya vamos, vamos. Sí, vamos, que vamos. ¿En verdad tienes la comida? Sí, mi amor, sí. Ay, sí me gusta. Ay, tú siempre vienes con algo. Deprisa, amor. Aquí está tu comida. Pero amor, no habría algo de carne. Para mí. ¿Pero por qué solo para ti? ¿Acaso yo no como? Mi amor, tú sí comes pollo. Claro que como, trae acá. Ay, mi amor. A ver, ya. Solo para que no digas que no te comí. Pero el más grande. Este es el más grande. Ni vas a avanzar. Me mueve. No, cambia, mejor póngame esto, man. Si ves lo que hago, Ya te quedas sin presa. es para ti. ¿No? Para que Ya ni modo, pero se ve bien delicioso. Qué Yo pensé que rico. tú no comías pollo. Ah, mi amor. Ya está bien. Déjame comer tranquilo, ¿sí? Delicioso, amor. ¿Sí hay más para repetir? No. Sí. Primero acaba ahí. Gracias, amor. Voy a comerlo más rápido. Ay, estaba muy rico la merienda, amor. ¿Quién cocinó? Tu mujer. Pues. Pero no superas a mi mamá. ¿Cómo vas a comprar? Ella lleva más años de experiencia en la cocina. Eso sí, tienes razón. Quisiera repetirlo, amor. Estaba muy delicioso. Sí, ¿en serio, mi amor? Es que dice sin lavar las manos. Ahí sí ya no quiero. ¿Qué cochina Es quieres? una broma, mi amor. ¿Cómo vas a creer? Casi me lo creo, ma. Es una broma nomás. Tú tienes que estar alegre, mi vida. Tú siempre vienes amargado. Además, es bueno para tu salud. Gracias, amor, por ser tan buena conmigo. Ay, La verdad, llegué con mal genio, sin ganas de hacer nada. Ganas de mandarte pateando. Pero tú, con tu actitud, me haces cambiar. ya ves, mi amor. Así tienes que estar siempre alegre, ¿sí? Ven, mi amor, dame un abracito, ¿sí? No. Tienes que ir a bañarte si me quieres abrazar. Ay, cortito. Ni quería abrazar. Es una broma, mi amor. Casi me la creo, amor. ¿O acaso quieres dormir con los perros? No, amor, no. Entonces, tienes que ir a bañarte. Perdón. Y luego cepillarte si me quieres dar un beso. Ya. Ya, mi amor. Ven, mi amor, siéntate. ¿Sabes, amor mío? Dime. Contigo me siento tan feliz. Gracias por tener esa actitud, gracias por no enojarte
Ahora supongamos que te enojas. Ser morir en la Tercera Guerra Mundial. Mi amor, yo trato de ser feliz para que no estés todo el tiempo amargada. Así debes ser en mi vida, siempre feliz. Sí, mi amor, me has demostrado que en la vida hay que estar feliz de todo. Claro, mi amor, además, nada ganas con venir con mala actitud, con mala cara, no. Sí, amor. Gracias por estar conmigo. Ya, mi amor. Oye, amor, esa pareja parece perros y gatos. Se pelean por todo. Sí, se parece a una persona. Ya empezaba. Ya. Pobre niños, cómo sufren al ver cómo pelean los papás. Sí, los que sufren son feos. Sí, amor. Oye, amor, Sí. antes que caiga la noche voy a bañar. Que no quiero quedarme a dormir afuera. Está bien, trae tu ropita en lista. Ya, amor. Venga, mi amor. Gracias, amor. Tú, como siempre, me tienes todo ordenado. Ya sabes, mira. Ahorita regreso, ¿sí? Qué bueno. Chao. Yo le amo a mi esposo tal y como es. Yo sé que a veces de su trabajo viene con mal carácter, de mal humor, pero yo trato de hacerlo reír. Además, él no dura mucho tiempo enojado, se le pasa rápido, eso es lo bueno de él. Es un hombre muy cariñoso, muy comprensivo, trabajador. Mis amigas me han dicho incluso que cómo soporto a él, porque incluso mi esposo mismo me ha dicho que nadie le entiende más que yo. Ay, yo no lo dejaría por nada del mundo a mi amorcito. Él y yo nos entendemos, él es mi complemento. Somos el uno para el otro. Ay, lo amo tanto.